mulai luwih serius niku zaman umur 26 tahun. Zaman mempelajari dari segi literatur, materi yang dari ilmu kalam. Terutama karanganipun Imam Sanusi. Imam Sanusi itu ulama yang dianggap yang terbaik dalam disiplin ilmu napa? Kalam. Sampai wonten toriko napa Sanusi ya. Beliau memang spesialis dalam menjelaskan makna la ilaha illallah. Terus saniki niku juga wayai maki, juga wayai bijak, wayai tua. Kalau niku lagi sering untuk sanad ijazah mulai ilahi wa fakat napa? Ya diwaca akeh-akeh ya pisan ae. Mari kesel nomor apa? Ngeten nggih, makna la ilaha illallah balen nggih. Makna yang paling populer itu ora ana pangeran kang wajib disembah iku mujud illallah kecuali Allah. Cuma makna populer ini yang paling banyak mengandung napa? Kesalahan. Ya untungnya itu tadi karena yang melafazkan juga tidak paham sehingga dimaafkan. Sebenarnya tingkat kesalahannya paling tinggi. Karena nanti melahirkan mafhum la ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah kemujud illallah. Berarti liyane ana cuma ora wajib disembah. Jadi tingkat kesalahannya paling tinggi. Tapi tafsirnya paling populer. Ini Jawa pancen bolak-balik kesalahannya paling tinggi, tapi paling napa? Populer. Ya kaya wong tentang pengajian kaya kula ora dipolo. Padahal bacaan lela libasan bengi wae nggo tenang. Tapi ning video pengajian nganti jam 1. Yo ngrameni. Mbok tentang ora iso populer. Jadi kadang salah lu apa? Populer. Nggih kaya kula terus blesek. Untung ngeramat yo ana sing ngaji ora guys tutup menan. Agen kula bedino pengajian ning masjid ndi. Rata-rata kiai ini pun nate ngaji kula, pengakoni kula ngalim ya cuman kula. Kalau wani pidato mriki kula yakin gedina nang arah kau tanggemu karuan ngomong no. Kula baleni malih. Tidak ada Tuhan yang wajib disembah maujud illallah. Itu tingkat kesalahannya paling tinggi karena artinya melahirkan mafhum berarti ada Tuhan cuma ada wajib. Itu makna yang paling populer tapi tingkat kesalahannya. Dan karena yang melafazkan juga tidak tahu kalau itu salah. Juga tidak punya mafhum yang demikian. Jadi ini supaya anut, maka tidak jadi salah. Paham ya? Tidak jadi salah karena tidak tahu, tapi tetap salah. Paham ya? Kan enggak, berarti kesannya kan ada Tuhan di luar Allah, cuma tidak harus disembah. Lah makna yang dianut oleh ahli hakikat itu la ilaha ora ana wujud iku maujud illallah kecuali Allah. Jadi di alam raya ini tidak ada wujud yang serius, wujud yang dengan makna hakiki, kecuali Allah itu sendiri. Jadi di alam raya ini tidak ada wujud yang dengan makna hakiki, kecuali Allah itu sendiri. Karena misalnya, ini merenung secara lucu, secara santai mawon. Misalnya sampai delok, bumi itu wujud, nyatanya saya berpijak di bumi. Lalu alasan dia wujud itu karena apa? Wujud itu artinya ada. Ada itu maknanya itu tidak bisa ditiadakan. Kalau bisa ditiadakan namanya itu imkanul adam. Jadi dalam teori ilmu kalam itu setiap wujud itu baina tarafayil wujud wa baina tarafayil adam. Setiap wujud yang di luar Allah itu tetap punya dua sisi. Sisinya dia sekarang itu wujud dengan arti ada, tapi dia tetap menyisakan sisi imkanul adam, bisa dilenyapkan. Kenapa? Bisa apa? Dilenyapkan. Al-adam yang sekarang asal tidak adam yang muhal, misalnya tidak mutanafiyan, mutadoden dan mutamathilan itu. Soalnya ngaji ilmu kalam riyen sing senam mutak dulu. Biar tidak ada kesan kalau orang hakikat itu karena bodoh secara ilmu kalam, ilmu dialektik, ilmu mantek. Coba baleni malih. Seperti bumi ini kan sekarang wujud. Tapi wujudnya bumi tidak berarti apa-apa karena dengan potensi bisa dilenyapkan, bisa apa? Berarti wujudnya dia tidak punya eksistensi hakikat karena bisa apa? Dilenyapkan. Nah, sekarang sesuatu yang sedang tidak ada, ya, yang sekarang sedang tidak ada, misalnya surga atau neraka, menurut pendapat yang mengatakan belum ada misalnya, juga tidak bisa dikatakan tidak ada secara hakikat karena setiap saat bisa diwujudkan. Misalnya anak kita, cucu kita sekarang tidak ada. Tapi di mata Allah ini tidak ada. Karena bagi Allah tahu waktunya mau diadakan. Berarti al-adam yang sekarang sedang tidak ada. Ya tidak dengan status adam yang hakiki. Karena bisa diwujudkan
Yang wujud sekarang ada juga tidak dengan status wujud yang hakiki karena bisa dilenyap. Lah yang tidak menerima itu semua hanya Allah. Makanya Allah disebut wajibul wujud. Yang wujudnya pasti ada terus. Makanya Allah itu yang pertama dikenalkan oleh para nabi, para wali, nyifati Allah zat sing wajibul wujud. Yang wujudnya itu berstatus harus. Paham ya? Jadi bumi alam raya ini bisa dibayangkan tanpa bumi. Buktinya di Mars ada, di planet yang lain ada. Alam raya bisa dibayangkan tanpa tanam-tanaman. Malaikat juga gak butuh tanaman. Global ini malah ini teori ilmu kalam ya, pakai otak, dan itu dikarang oleh Imam Sanusi di Ummul Barohim. Wujud yang sekarang kayak bumi, kayak langit, kayak gunung, kayak kita semua sekarang memang wujud. Jika mana Mustafa itu tak pisau ya lorot ini, tak jiwit ya lorot, dibacok ya mati. Tapi wujud ini kan bisa dilenyapkan. Sehingga wujudnya dia tidak berstatus wajibin wujud. Al-Adam yang sekarang itu juga tidak berstatus wajibul Adam. Karena setiap saat bisa diwujudkan. Kayak anak cucu kita, sekarang nggak ada, tapi setiap saat bisa diwujudkan. Nah, karena wujud kayak bumi itu tidak punya eksistensi mempertahankan kewujudannya, karena setiap saat bisa dilenyapkan. Toh yang nanti bisa menyelamatkan juga hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Adam sekarang juga bisa diwujudkan. Toh Al-Adam sendiri tidak bisa wujud dengan dirinya sendiri. Cucu kita tidak bisa mewujudkan dirinya sendiri. Hal yang sekarang belum ada juga tidak bisa mewujudkan dirinya sendiri. Toh itu kalaupun nanti bisa wujud juga karena biijadillahi ta'ala, karena peran Allah. Lah nek ngono sing wujud saiki ya ora penting, sing Adam ya ora penting, sing penting Allah. Toh akhirnya dimaknani la ilaha, ora ana wujud hakikat wujud illallah kecuali Allah. Itu sing diarani ilmu hakikat. Cuma ilmu hakikat begini ini mesti bener nih. Wes mesti bener. Kowe mesti mlebu swarga nganggo sangu iki. Artinya ben neraka ora pantes. Wong sing ilmune pun ngeten iku ora pantes bener. Mergo ora neraka, nerakane ra iso wujud. Tapi ora iso mlebu rene dhewe ora wujud. Ya, akhire wong sing makome ngene iki kira mau pangeran tok. Dadi nek ana wong ngaku wali kok ora swarga neraka iku wali swasta gitu. Tereliminasi. Cara Piala Dunia itu selengser. Jadi yo cara wali ketemu antar wali latihan ini jadi nama deh. Jadi cara sing pun level-level ini pun anak buah, pun wali latihan, paham? Itu tidak benar, paham? Kalau dia tidak, ya karena sama-sama tadi wujudnya surga juga bisa dilenyap, wujudnya neraka bisa dilenyapkan. Kalau sampai tanya, tapi surga kan katanya abadi, Gus. Sing abadi itu apa karena unsur surga itu sendiri tidak? Yang mengabadikan juga Allah. Mulane kula sering ditakoni, Gus, swarga jare abadi. Kok ana ayat ning gone Quran khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu ila ma sa'a rabbuk. Neraka ge khalidina fiha ge ila ma sa'a rabbuk. Keabadian surga itu masih ada istisna, ada pengecualian kecuali kalau Tuhan berkehendak lain. Berarti kan orang masuk surga ada potensi dinerakakan lagi, orang yang di neraka berpotensi disurgakan. Jadi iya, aku lang di swarga kapan-kapan kepen dilebokno neraka. Ben pengalaman. Aku nang di neraka kapan-kapan ben di swarga ben ora rasa. Lha niku kula takok tenanan. Lha aku jawab ya tenanan. Wong karuan ilama sa'arab kecuali pangeran ngersakno. Lha nek sing duwe kersane piye keben, kok ngatur-ngatur lho. Wong sing duwe swarga neraka pangeran ngersakno. Tapi dari pangeran swarga selawase. Lah sing ngomong pangeran ngandel, lah sing ngomong pangeran ngandel. Intinya kuncinya di Tuhan. Inti ayat itu adalah kuncinya di Tuhan. Makanya ketika ada seorang mahasiswa tanya saya, Gus, ini ada buku yang menulis menakar keabadian surga dan neraka. Karena surga neraka itu adalah materi, pasti bisa rusak. Kenapa surga bisa abadi? Ya saya jawab, surga itu tidak abadi, neraka juga tidak abadi. Yang abadi adalah iradatullah, bahwa Allah menghendaki surga itu abadi. Jadi keabadian surga itu dikawal oleh iradatullah supaya surga abadi. Nah surga itu tidak pernah abadi. Aku raca cilik. Sekarang buku kandani mulai di surga neraka berabadi. Wong sing ora tau itu ainul yakin. Nah surga neraka tidak. Yang abadi adalah iradatullah, masyiatullah. Lah kebetulan masyiatullah, titahnya Allah tentang surga divonis abadi. Jadi yang abadi itu iradatullah. Kalau surga itu materi bisa rusak. Nah enggak dong, cerita wong selingkuh ning swarga itu rusak.
Nggih jarene kiai iki ra cerita, ning swarga iku widodari perawan terus. Jadi kan badhe kumpuli rugen jebrol perawan meneh. Perawan. Lho iso jebrol ora rusak. Nggih mboten. Iso jebrol berarti rusak dibaleni no meneh. Iso jebrol dirusak. Lah wong cerita perselingkuhane wae nunjukno ana rusak. Wong rugen ning kono jare mangan apel kena dikunyah berarti iso rusak. Wane ana wali sing ning swarga mau tengok. Golek kancane ra ketemu, misale kaya kula misale ning swarga, kowe iku kan agak ketemu. Wis tak wali nek, lalu kan ning ndi? Sono sing jawab, niku Gus teng ngisor mangan. Iya mung dhisik ning swarga pengen mangan enak. Jadi pangeran nuruti ning swargane mau urusan mah. Sing sitok waline takok. Lah dene ndak dar. Ora mulai dhisik aku pengen awar pangeran, dadi aku ora tertarik, ora roh. Jadi mulane ana swarga sing kelas ma'rifatullah bukra tau wasila. Itu sing wa ila rabbiha napa nazira. Lah ana sing kaya rukin barang swargane wis tau sing mandut wa dilim mamdut wa ma'im masdud. Di pornografi, porno aksi. Pancen Quran apakah swarga pancen pornografi tenan. Wong inna ansa'na gumna insa'a faja'alna gumna napa? Abkara uruban asrubara. Dia sing mutu-mutu nak maknani sementek-mentek. Olane wong e angger makome cek syariat mesti mesem. Mulane pornografi dilarang teman-teman ora iso. Kan kadang bener Gus Quran sendiri pornografi. Makanya kadang nak bakat swarga ngeri. Napa? Faja'alna gumna abkara uruban napa? Sumpah kono. Lah wong tuh seneng, terus do trauma ambek bojo ning dosa sing elek ini. Trauma bojo elek tapi tidak fantasi terus berlebih. Lah bojone elek mau dirasihati, masuk ke elek deh. Sebenarnya ning swarga dadi paling ayu. Lah itu pas kowe paling ayu tak anggap bidadari, bojoku dhisik ra ngene. Dadi pas dadi paling ayu, sing lanang gak matur nuwun. Mergo dianggap wong liya bojoku dhisik ra ngene. Mulane dari bojoku nek ora iso tunggu kalah-kalah ya dadi pas dadi paling ayu, sing lanang ora kenal. Itu udah istri saya yang dulu ya ke makhluk baru. Mereka dhisik elek kok saiki napa? Jadi walhasil tetap matur nuwun. Mohon kula terang. Lah orang yang tertanam la ilaha illallah secara hakikat itu disebut ilmu hakikat. Tidak ada wujud yang hakikat kecuali Allah itu sendiri. Yaitu kula balen malih. Yang dikatakan status wujud itu kan eksistensi wujud. Sementara eksistensi wujud pada selain Allah adalah imkanul adam, bisa dilenyapkan. Yang sekarang adam bisa diwujudkan. Itu yang disebut setiap barang mungkin di alam raya ini baina tarafayil wujud wa baina tarafayil adam. Dengan ilmu kalam terangno, setiap wujud yang ada itu tetap potensi ada terus atau ditiadakan. Yang sedang nggak ada juga bisa ada terus atau nanti suatu saat ada. Misalnya cucu kita sekarang nggak ada, potensinya ada terus. Misalnya terus mati saat keluarga kan berarti tidak punya keturunan. Atau terus kawan kawin, jebule walah pirang-pirang anaknya gak ganggu terus nopo pirang. Berarti yang sekarang Adam bisa Adam terus. Misalnya anak turun kita kalau kita mati keluarga berarti Adam terus. Karena tidak punya keturunan. Tapi bisa wujud. Anak terus kawan kawin terus dua anak dia tutu. Nah, berarti eksistensi wujud itu bisa dilenyapkan. Eksistensi Adam juga bisa dilenyapkan. Ketika menjadi wujud kan status Adamnya apa? Hilang. Nah dengan status yang tidak permanen ini, kemudian ya tidak perlu kamu katakan wujud hakikat. Sampah kabeh. Ora ana gunane. Ini mesti benar, ilmu ini pasti benar dan kita pasti masuk surga lewat ilmu ini. Asal ya begini saja, enggak luas, enggak kurang. Nah, kemudian mafhum dari ini bisa ekstrim. Terus jadi wahdatil wujud. Akhirnya Siti Jenar memafhum nak ngono ora perlu salat. Kali Joko Tinyel, wali songo goblok-goblok. Lah opo salat karo? Mergo kena salat nunggu bukti kan badoem. Enggak badoem sampe ilang. Sing sing opo? Mulanya dari Siti Jenar, wali songo mewajibkan orang sholat itu bodoh. Karena badan ini seonggokan daging nanti dilenyapkan oleh Tuhan. Diganti oleh badan yang baru, kok seksine seono. Mereka itu kan bilang, mulanya rasa sholat kok kehilangan apa?
Wah, berhubung aliran itu cocok rasuat penggemar ya, terutama Ngedol. Terutama Ngedol ini. Jadi aliran Kali Jogo, Siti Jenar paling akeh yang pedalaman putih. Rasa munafik. Paham? Karena itu mau, ketika perdebatan Siti Jenar memang gitu. Kalau wujud hakikat itu Allah itu ya sudah. Kita tidak cukup punya seksi, misalnya batuk kita sujud, terus jadi seksi, dengan Mbak Rian sujud. Sebenarnya batuk kita ini hilang, daging kita juga apa? Berarti sebenarnya ada seksi ini. Wah, akhirnya cara pandang terhadap bahwa wujud kita ini wujud yang adam, wujud yang tidak ada, ekstrim. Sehingga wujud kita yang sekarang ya ora perlu sholat. Lah tapi Siti Jenar yang lupa, makanya itu kalau nanti cerita, ketika debat sampai Kali Jogo itu menang. Cuma ketika debat sama Sunan Kudus, menjadi tidak adil kan gini. Kalau wujud hakikat ini tidak penting, sehingga tidak penting sholat juga, karena nanti tidak ada artinya. Harusnya juga tidak penting rabi, tidak penting mangan, karena barang rono kok doyan sego. Barang rono kok boleh wedoan. Paham ya? Pokoknya ngono dari Siti Jenar. Harusnya kalau sama-sama tidak wujud, tidak butuh sholat, tidak butuh mangan. Jadi sama-sama kita adam, kita tidak ada itu harusnya tidak peran. Mau nggak peran dalam hal nggak sholat, kok tetap berperan, golek wedoan, golek panganan, proposal, golek catatan, itu wujud tinggi. Jari rawono kok roh proposal, jari rawono kok roh ngentit duit. Makanya yang menjadi pertanyaan orang hakikat yang pakai mafhum. Misalnya Allah itu ya alamus sirra wa akhfa. Mbok tuti piye kaya apa Allah tetep pirsa. Mestine Siti Jenar rasa kelambinan, ndene kelambinan ya Allah tetep pirsa. Toh nyatanya orang-orang wahdatul wujud tidak punya nyali, nggak pakai baju. Atau dia yakin pakai baju Allah tetap yaitu izin barang sebenarnya. Nah, dua izin berarti nganggap orang lain wujud yang memandang dia. Dia juga merasa wujud dipandang orang lain. Nak ngono ilmu hakikat Siti Jenar wis ilmu hakikat sing mafhum. Makanya saya tadi dari segi makna lain begini sudah benar, seperti saya tadi sudah benar. Tapi kalau sudah level mafhum orang bisa subjektif. Paham ya? Sudah pada level apa? Mafhum tadi. Terus jika wujud kita tidak penting, kenapa kita sholat? Paham ya? Itu mafhum sudah apa? Mafhum. Lah mafhum itu, pemahaman itu bisa subjektif. Meskipun orang syariat juga kebablasan, oleh percaya wujud ya kebablasan. Oleh sepen Buswarto diruangi moto lelo ping 1000, tahajud ping pira, ya nanti kebablasan, nanti pangeran tidak dagangan. Tidak napa? Dagangan. Seakan-akan kalau ngamalnya dia banyak terus masuk surga lewat ngamal. Nah, pangeran tahu kecewa mbek syariat. Ana syariat mlebu swarga, ketemu pangeran. Ini cerita tentang kitab itu. Wes pros bae mlebu swarga. Ya ngertos kenapa? Kulo niku sak urip-urip kulo ngamal terus, mboten nate maksiat, mboten nate selingkuh, mboten nate zina, mboten nate maksiat. Sak urip-urip kulo kok pirang tahun nggih ngamal itu? 80 tahun, yo mlebu swarga. 80 tahun, ngamal mu 80 tahun. Meriang. Ngamal 80 tahun yo swarga selawase. Selawase lawas urip sampe. Oh, sesat pisan. Makanya wong syariat itu ngaji mbek kula, ben dibeneri. Umpama swarga krana ngamal, maksimal wong ngamal 80 tahun. Nek umure 100 tahun ya 100. Iku ngalami bayi 8 tahun, ngalami puber nganti 20 tahun. Ayo, latihan mergawe bingung 10 tahun. Paling jenengku bar 7 tahun lho lagi mulai angap-angap. Wiridan lagi sadar rek nape. Wong kula sing kiai wis sadar lagi mulai mereka kan. Ya, kene keluarga dari pengiran, 80 tahun sesuai ngamal. Jadi ini Gusti swarga selawase. Iya to selawase nek mlebu swarga krana aku krana rahmatku. Mergo nek rahmatku selawase. Dia nawatin kula mlebu swarga rahmate pengiran. Wis tak saiki krana keyakinan ngono ketemu mlebu neraka sik. Dadani ngumbah keyakinan sing salah. Jadi kita nanti cerita nonton kita. Dan kita harus yakin bahwa cerita itu benar. Logikanya karena sudah benar. Logikanya memang begitu. Dan itu juga geman yakin Bu Soeharto karena ngamal pas-pasan ya hukum modal
Kalaupun ngamal kita maksimal, batas umurnya terbatas. Ya, kan swarga tapi 80 tahun. Dari swarga selawase, Gus. Iya, selawase atas nama rahmatku. Mergo rahmatku salah. Nah, ngoten nggih, krono rahmate jenengan Gus. Iya, tapi kowe kadung salah. Lah iku walian mbek cerita wong sing ainul yakin husnuzon mbek pengiran. Dene ku sak urip-uripe mbok wedik. Wis ditetir wedik. Cuma dekne carane wedik saking yakine pengiran kita ora ngitung aku dadi kawulane. Dadi kita kira iku rada meleset. Dekne pikirane malaikat ora menarik, nyotanya tetapi ora menarik. Tengah temu wonten kiai cek keluarga kula kiai gedhe riyen muktamar teng kene Situ Bondo itu terlambat. Kowe ora sing sebab awani terlambat. Aku dhe super wonge udah secili, nek nyukur banter. Dadi terlambatlah tetep kok. Bareng supire kula takoki, jenengan nak nyukur kok banter. Alah Gus, kula nu makhluk luwihan ra arah mati. Wonge wae itu. Dadi dene nganggep malaikat mati ora kenal diri. Ya ono makhluk luwihan. Alah Gus, kula ini makhluk luwihan. Ora arah mati. Kok jare gak luwih tak tepat. Lah mau seneng kalau lucu-lucu. Lucu hati lho ora gawe-gawe. Menarik cara apa napa? Jadi awang gawe seni iku lucu. Awang iku keyakinane ngoten. Walhasil dekne dilebokno ketemu pangeran. Nyongkomu piye mbek aku jare pangeran. Nyongko kula. Jenengan ra ngarani kula. Rugi wis nyesuk kula. Kula lu sinten. Lho ku salah mate pantes ben rokok. Kula mboten nate terbesit ben rokok. Wong semua pikiran kula ketemu jenengan apian terus pokoke ora terbesit jenengan ngaji kula ora terbesit. Kula wong luyan. Wong fuduli maknane apa? Nah, akhirnya tenan kowe keyakinan ngono Mbak Gus. Wis sampai cara ulama hakikat husnudzon itu adalah satu pintu menuju napa? Surga. Ainul yakin, husnul yakin. Lan kula termasuk kiai paling pede. Oh, pol pede. Wong liya tak ajari pede kula dhewe ora pede. Kula ora ngarep mati nangis ngono mboten ngarep. Kula anut ulama-ulama dhisik ape mati sumeneng ketemu pangeran. Dari Sofyan bin Uyainah ditakoki, aku ora seneng nak hisab nang wong tuaku. Wong tuaku kadang cek ngamukan. Jadi, saya tidak seneng kalau yang menghisab saya bapak saya. Bapakku cek dia curang. Cek duwe kadang muring-muring. Aku seneng hisab kok nang pangeran. Jadi ulama dulu saking senenge pangeran itu ketika diceritani hisab ben pangeran hisab terus seneng. Terus muni Allahu Akbar subhanallah seneng Gusti nak sing hisab jenengan. Muga jenengan Rahman Rahim. Malah susah lah hisab wong tua. Wong tua kadang cek umat ngamuke bareng. Tapi di zaman akhir, khususnya kayak gitu tuh susahnya bukan main. Orang tuh lebih grogi menghadapi Tuhan, lebih nyaman menghadapi orang sekelilingnya. Padahal rahmannya manusia itu apa? Paling bener kamu coba seneng aku, paling yo takzim, paling yo paling sih. Lalu paling bisa apa? Paling kayak dua ya receh. Paling kayak umpama mau piro. Manusia itu kan nggak penting. Tapi kenapa kita ini kayak lebih nyaman ketika ketemu orang, ketimbang nanti ketemu Allah. Padahal dari awal kita diperkenalkan sifat Allah yang sering diperkenalkan adalah Ar-Rahmanir. Ya memang ada sifat sajidul iqab, tapi hanya berapa kali dikenalkan Tuhan. Makanya Allah lewat hadis qudsi ngendikan ning Kanjeng Nabi, "Mat kandhani umatem, tak tulis ning arasku inna rahmati sabaqat ghadabi." Sebagian riwayat inna rahmati ghalabat ghadabi. Selawase rahmatku iso ngalahno murkaku. Paham ya tadi. Tapi kita ini kayak orang-orang yang pecundang. Jadi seakan-akan Allah lebih dekat murkanya ketimbang rahmatnya. Hanya karena kita pernah salah. Nah kalau gue salah, gue saruan raya mesum, gue mesti salah. Tapi lu salah meneh ketika Anda curiga sama rahmatnya Allah. Anda skeptis terhadap rahimnya Allah. Begitu dekil kamu memandang Tuhan. Seakan-akan Tuhan ini kayak polisi sing jahat, kayak jaksa sing jahat. Seakan-akan begitu. Pengiran darahnya dua itu kertas, kayak godok. Jadi kena korupsi 2 miliar, cara pengiran ya gaya sembok kertas. Perkara naruh duwe, orang kenal napa. Jadi ketika mari itu tobat ya gampang ae, wong ngumpul kertas ya kok tobat ra oleh. Wong tukang ngumpulno napa? Lah terus piye cara pengiran? Ya cara pengiran kertas ora ana gunane. Ora pengiran ra butuh duwe. Jadi menganggap saya tak goblok. Kalau iman begitu kok nganti ngono. Iman ambek aku. Jadi menghukumi pangeran kok nak ngukumi manusia zaluman jauh lah. Manusia wis zalim kok. Jadi nak orang golek duit kok haram pangeran darane tak goblok.
Kertas tambah suwi dikumpul ya tambah goblok. Ya ngono. Jadi nak nyepuro ya gampang ya, cak goblok gak sepuro. Tapi kita kadang memperbesar kasus itu. Hukumnya Tuhan lho nggih boten hukum negara. Mulane nak sinten Abu Nawas paling pinter nak maksa pangeran. Dulu bimisu ada dirimal. Dosa kula niku kaya pasire sepuro. Tapi sepurane jenengan tetep luwih Nak jarene hikam sing aran hikam luwih ekstrem meneh carane supaya orang yakin rahmate pangeran. Wa ayyu qadarin insan hatta yakuna lahu dzambun la yasahu akhirati. Wa ayyu qadarin insan kuwi iku sapa lek Rukin Mustofa iku sapa ora ora kanggo. Rukin Mustofa ning alam malakute Allah, bumi iku 7. Sing ketok ning donya sakmene. Umpama disorot ning satelit Rukin iku karek sak titik, sak ngisore meneh. Wong ora kanggo. Lah wong ora kanggo musa mompo nakal ya ora ana gunane. Dadi kamane cara pangeran, ana gedung kokoh, sing wakal iku semut. Mbok nakal kok apa gak nganti ngrubono apa, trimo apa? Semut. Bukan nakal wis ape bedhegasan ape nyewapati keramik ape nyewapati toko. Cara pangeran sambah melane jere hikam. Manusa gak nilainya apa nganti iso menghancurkan hak ampune itu. Wa ayyuqadaril insan hatta yakuna lahu dzambun la yasahu aku rabbi. Justru wong sing nyangka ra iso disepuro pangeran wong sombong kaya dekne penting ae nganti iso ngadepi sepurane pengen. Iku semut kabeh. Iki kaya semut akal ning gedung sing mewah sing kokoh. Mbok nakal kaya mecano gendeng lho kira-kira ra iso. Wong nakale semut gak nganti piye. Lah nek kowe nyangka ra iso disepuro berarti kaya kerajaane Allah iku kowe kaya gajah kaya raksasa sing iso ngrubono kerajaane Allah. Lha iku semari ra iso disepuro kowe sombong. Dadi saiki dosa mari iso disepuro mergo napa? Sombong. Nganggep dosamu iku banding mbek sepurane pangeran. Seakan-akan tingkat sepurane pangeran kalah mbek dosa. Lha iku jenenge sombong. Lha iku sing mari ra napa? Disepuro. Mergo Allah iku kabeh dosa iso disepuro kecuali sombong. Lane layak khurul jannata man fi qalbi misqalu habbatil khardalin min kibrin. Nek ana sombong ora iso. Mane kula ulama paling hebat. Kula wis sering dikandani. Umume kiai ora anteng sasina. Yo kiai bingung nak buka mau kiai ayam kok. Lah kok ayam biaya di pangeran apian. Iso-iso maca subhanallah sing suci Allah sing gedhe Allah sing agung Allah akbar. Sore omne Allah akbar subhanallah akbar. Lah aku menuso ana di dhuwit golek dhuwit nek lesu mangan. Manganku jos. Ngetokno kawulan. Gusti kula mangan wong kula ra jenengan dadi kula nggih mangan. Kula ngombe Gusti wong kula menuso lah jenengan ora usah ngombe wong pangeran. Akhire mangane wali lho, mangan wis dadi wali. Ngombe dadi ora usah mirip dan iku wali. Mergo mangane iku dadekno pareke pangeran, ngombene dadekno parek. Mulane Abdul Qadir napas mlepuk kan kok. Sampeyan delok teng manakib. Fa wa ma akaltu hatta qila li bi haqqi alika kul wa ma saribtu hatta qila li bi haqqi alika isra. Dari Abdul Qadir. Aku urung tau mangan, nganti ngenteni pangeran duwe titah Abdul Qadir mangano. Aku ora tau ngombe kecuali pangeran duwe titah Abdul Qadir bi haqqi alika. Kowe saiki tak titahno kudu mangan, kudu ngombe. Maksudnya Abdul Qadir adalah saya ini hamba. Saya atas nama kewalian saya ingin saya tidak makan. Tapi titah kehambaan saya dipaksa oleh Tuhan supaya saya makan. Mulane mangan itu jadi wali ini. Mulane santri ini wiridan ada di wali dia dengan tak pitik jago wali. Lha sirine ngene iku agak paham. Lah saiki tak terangno ben ilmune wali. Pancen ilmune wali sing paham padha wali. Nek ora paham. Lha kok ora paham kok sampean ora. Ngenteni diterangno mau paham diterangno wong. Iku ora orisinil. Paham ya? Lha kula niku paham niku enggak diterangkan orang. Memang paham sendiri. Karena saya merasakan. Jadi Abdul Qadir saya tidak pernah makan kecuali ada titah agung bihaqi alaikan. Kowe tak titahno kudu mang. Aku ora tau ngombe kecuali pangeran muni wis Abdul Qadir bihaqi alaika atas nama hak saya kamu saat titahkan kudu gelem ngomong. Akhirnya Abdul Qadir ketika makan ketimbang minum malah dadekno parkene pangeran. Karena di situ ada penghambaan yang sejak dan dia kesaksian yang terjadi bahwa sing ra buta mangan pangeran sing dijiya napa maksudnya dia mangane ya jadi wali wiridane jadi wali atake murid itu dari nanti guru ra wali-wali dia mangan-mangan kok bisa jadi wali nanti boe protes
Lah mana hakim sing nerangno kiai ra paham pokoke entuk pitik. Sing takok Muhammadiyah darani sirik ora ber. Sajane sing takok ya gelem memahami, sing nerangno paham. Lah iku sambung. Paham ya? Sing takok gelem memahami, sing nerangno ya paham. Nah, padha ora paham ongkok-ongkokan kok. Ya ora ono bare. Nanti antar takok tiang-tiang sing ngrasa memahami. Menurut Anda fenomena Abdul Qadir wong Anda yang bingung kok tanya saya. Kalau Anda orang pinter ya bingung Anda hilangkan sendiri. Sudah ngaku pinter kok bingungnya minta dihilangkan orang lain. Enggak, saya berguru ya kalau gitu tak terangkan. Aku mau jadi jelas permainan kita harus apa? Kita ini mitraan lawan apa istiftah murid guru. Orang Prabanding kan rugi tuh. Saya ini bingung ya. Anda itu orang pintar kok bingungnya minta dihilangkan orang lain. Kalau Anda pintar ya bingungnya dihilangkan sendiri. Paham? Jadi kenapa? Makanya Nabi Muhammad itu lebih hebat dibanding Nabi Isa. Nabi Isa jadi wali mergo khusuk amen wiridan. Nabi Muhammad pas mangane iso jadi wali. Bahkan Nabi Muhammad sering menunjukkan di depan sahabat dan di depan umum. Karena menunjukkan tingkat kehambaan. Jika ketika Nabi Muhammad bilang saat makan Bismillahirrahmanirrahim, memang benar-benar tertanam. Tanpa Bismillah, tanpa nama Allah, saya ini tidak bisa makan. Orang apa mau Bismillah mau rutin, orang tahu paham. Mulane mangane Nabi ra iso entek akeh dengan kedekatan Tuhan, haibahnya Tuhan, wibawanya Tuhan. Terang arah ini warak nemen-nemen. Kok ngarang nanti glegen terang arah. Ojo kere ra mangan ngetero sego. Iku ora kere wetenge kok tau kita yo kere. Karena tidak mungkin tingkat keberhadiran Tuhan begitu kuat kemudian ngentekno sego. Itu mokal, paham ya? Itu sesuatu yang tidak bisa menyatu. Masa kehadiran Tuhan begitu kuat kemudian ngentekno apa? Ini tenang betul. Lalu wong sing ngentekno sego itu ya miskin secara perut juga miskin secara tauhid. Karena kalau bismillah itu tertanam luar biasa wibawanya. Sehingga dia kalau makan ini sekadarnya sebagai eksistensi kehambaan. Bukan mangan sing akhire molo-molo berdua tuangan loro kerja kabeh kok kepiting. Dari guru kula ngoten. Kowe rahat sebab ora tau mangan tandu. Mau ora kepen kok kepiting. Kepiting dipite loro ra mangan nyekel. Suatu saat daging alat mau ana sendok ora garpu. Pusing. Paham ya? Itu sirine kenapa ana cerita pitik Syekh Abdul Qadir. Kula mboten bela Syekh Abdul Qadir mboten. Tapi sesama wali itu memahami. Paham ya? Ini ilmiah saja ya. Paham ya? Ilmiah. Memang kita mungkin ya kayak sampean semua orang sebenarnya pernah jadi wanita sekian menit sekian detik ya. Itu kan tingkat keabadiannya yang masalah ya. Karena ya kadang kumat seneng dunia, kadang kayak saya relatif stabilannya ya. Artinya kan kalau lama tetap beda ya. Artinya kan patokannya jelas ya. Karena dia cara memahami dulu kan orisinil orang anut-anutan. Jadi tingkat kestabilannya lebih tinggi, lebih stabil. Ya kadang error tapi kadarnya 0. Ya anak 0, berapa? Itu giling-gilingan ya. Giling-gilingan anak menuso. Itu pernah saya ngaji di Bojonegoro itu orang-orang biasa baca manaqib itu. Akhirnya dia ngaji lagi manaqib sama saya. Gue ngaparoi manaqib sing krana pitik, akan dan ini. Jadi filosofinya gitu. Orang yang musyahadah, yaitu tadi, orang yang tahu makna la ilaha illallah, tidak ada wujud yang hak kecuali Allah. Itu tertanam betul. Berarti dia tidak bayangkan kenapa sih manusia butuh makan. Enggak terbayang kenapa manusia butuh. Karena yang terbayang dia, andai kan Allah menghendaki manusia tidak butuh makan, tentu manusia juga tidak butuh. Buktinya Allah mampu menciptakan malaikat yang tanpa makan. Jadi orang yang waras-waras kayak Syekh Abdul Qadir itu janggal. Kenapa sih manusia butuh makan segala? Buat saya dikayakan malaikat saja ya Allah membaca tasbih terus tanpa butuh makan. Toh Anda mampu nyatanya bisa bikin malaikat yang tanpa makan. Terus Syekh Abdul Qadir dipaksa oleh kita agung dihaki alikaku gak Abdul Qadir kowe tak gawe manusa kudu doyan lah mangane Syekh Abdul Qadir sebatas itu. Fawa wa ma akal tu hatta qila li bihaqi alaikul wa ma syarib tu hatta qila li bihaqi alaika isyraq terus wa aman tu kaminar roda.
Kalau orang sudah begitu pasti terselamatkan dari kehinaan. Paham ya? Akhirnya Abdul Qadir terus layak mendapat kita wa alqaitu alaika mahabbatan minni wa tusna ala aini. Berarti unsur yang dia dilakukan murni mahabbah, murni kecintaannya pada Tuhan. Nah, gue kan kena hijab. Jadi cara gue wong lesu kudu mangan. Bagaimana bisa war tanpa mangan? Jadi yang kamu berarti ilmu kamu kan seputar perut yang ada di kamu. Petualangan ilmiahmu saawakmu tok yaiku weteng nara bukai mangan lesu. Sementara petualangan Abdul Qadir berbanding dari malaikat. Ya Allah, engkau mampu bikin malaikat yang tanpa makan. Kenapa tidak mampu bikin saya yang tanpa makan? Anda kan mampu juga, engkau kan mampu juga. Berarti Abdul Qadir tidak pernah bisa didikte oleh weteng sing dialami dekne saiki. Lan aku kan bendino didikte. Mulane yang jadi wali masuk wiridan terus. Karena wiridan berkesan mikirane yo mangan. Betapa bodohnya kita. Wong awak kita sing rentak begini kok bisa mendikte kita. Mestinya kita tidak perlu dikte. Misalnya kalau setiap saat masih makan. Tapi aku tetap ngerti, nak pangeran mampu gaya malaikat. Jika aku ngerti, Gusti kula nu menungso. Tapi sajane jenengan mampu bikin saya nggak usah makan. Buktinya malaikat bisa tanpa makan. Jika kalau saya makan itu tidak sampai mendewakan, nak perut nggak makan nggak waras. Itu akan saya bodoh. Saya alhamdulillah tidak termasuk ulama yang bodoh begitu. Ya, kalau syukur. Paham ya? Mungkin coba aja ada penyakit ngono, tapi kok mari ini. Putus di paham ya? Itu kebodohan. Lu kayak jari wong pinter kok bisa didikte. Harusnya didikte oleh alam malakut. Ya Allah, engkau mampu bikin malaikat tanpa makan hidup. Berarti harusnya engkau juga mampu bikin saya tanpa makan hidup. Cuma terus kemudian ada titah agung bihaqi alika kopiye ke menuso itu doyan mangan. Tapi kan atas nama titahnya, bukan atas nama keterbatasan ilmu kita. Paham? Ini kan beda sekali. Antara ilmu yang faktor hijab dengan ilmu karena titah agung kan beda. Lah ilmu yang saiki kena hijab, mulane mareni, dengan dikulon mareni, ilmu gentu-gentu mareni. Lah nak teori nak ramangan lesu ra kudu ulama sing ro lonte yo ro, bajingan yo ro, diwangi garang mergo kuwatir lesu kok. Lah nak ilmu ngono padha bajingan padha naonte. Nak wong alim, kowe wong saleh, wong sing maca subhanallah wallahu akbar kudu yakin kabeh kersane pangeran. Mulane kula ora bangga di ilmu weteng nak lesu nak dipangani warung ora bangga ngger wong yo ro. Pedes lah ya roh, nak mesti kudu mangan. Mulane dari Imam Ghazali, wong kok ora makrifat iku laisa farqu bainahum wa bainal bahaim. Mergo yo cara berpikir koyo kewan nak lesu mangan. Lha iku pedes ya ngono padha cara berpikir. Kalau cara berpikir Abdul Qadir Imam Ghazali, Allah engkau mampu bikin malaikat tanpa makan bisa. Mbok ya mampu bikin saya kayak begitu. Tidak bisa kamu manusia tetap makan, ya tidak apa-apa kalau itu kehendakmu. Tapi kan tetap karena kehendakmu bukan karena keterbatasan ilmu kita, paham? Sama nak wali carane dadi wong sing ya wali kok jalur ilmu. Kalau menyerah kuat lewat jalur wiridan gak sembuh. Ya ora kuat, ya ora bakat. Dadi kumpul. Kalau ini sewanteng Kiai Tuban sing pernah keluarga betul. Jadi Mbak Kula Baile Lukman niku sini Mbak Dinyati, si anak sini Mbak Mukhid. Ya ini kalau ini untuk sanad ingin nembe dijajahi. Mbak Mukhid itu alim-alimnya Kiai Sedan. Kalau Sedan umur kaya. Itu nak diundang tahlilan, la ilaha illallah pisan terus mulai. Ngomong adanya karpe gremeng, tapi wong alim nggak dibantah. Nah sekarang akhir-akhir ini saya sering dapat ijazah dari Mbak Mun, dari guru-guru saya juga hanya tentang la ilaha illallah tok papat. Ternyata nak kakean itu ngenyak pangeran. Si tok itu karo bendel sing 99 menang napa? Mergo pangeran tetep ora trimo, kalah iku ora trimo. Tapi ya sampean dibentol wong akeh. Kalau ini kisah nyata. Ini niku seminggu yang lalu napa 2 minggu. Wonten tangga ado mati. Kula niku jarene dimakamna jam 09.00. Kula kan tepat waktu jam 09.00. Ternyata wong wis do nyolati. Wong ngenteni kula orang teko. Sudah ada kiai yang nyolati. Kula teko dari anak-anak. Gus jenengan nyolati malih. Lah napa? Kersane keluarga malam diumumno. Salat yang kedua di Imam Gus Pak. Mamsene tak wis cangkem. Ora usah. Kersane barokah. Mari ra barokah ngene kiai diatur ulama diatur. Larane ya. Lu betul sampe napa-napa lagi. Kowe nek ben barokah ya nurut kiai aja ngatur apa? Dari kiai-kiai liya. Nek ngomong jenengan yo kok ora tersinggung. Bene iri, mergo dadi kiai nurut masyarakat iri. Ana kiai ra nurut tetep dihormati iri.
Sakjane kula mboten preman mboten terus nakal kok. Kula nu yakin pangeran disebut pisan wis mandi. Wong-wong ae sing gak tau yakin nak pisan. Ya wong aku anu yakin mbek pangeran padha wong sing latihan yakin. Ya ora level to pancen. Sama tak cerita malih. Ini kisah lucu-lucu orang-orang sufi itu. Yang bikin apa itu? Sing Quran cilik Sambul loh. Sambul itu kalau mitosnya di Jawa yang paling asli itu kan 7. Itu di antara wali yang bikin itu wali daerah saya. Jadi Tengkarang Asem dan Sedan itu wonten wali namanya Basar. Dulu itu terkenal yang bikin apa? Sambul. Kalau termasuk orang yang pernah punya sambul, tapi tak kasihkan orang karena saya tidak percaya di situ. Mengaku Basar sini kira-kira konco kok malah belum menggawe apa? Produknya. Dari raga wong sing iman ben apa? Kus dari penting kok pakai aku. Wes makomku terang. Nah itu walhasil Batar ini di tradisi aneh. Kalau orang hormat kiai nak apa nahlil bapaknya kan nganti nyembelih wedhus nyembelih kebo. Walhasil orang suka nyembelih sapi. Sangking kepinginnya dihadiri Batar ini. Ternyata karena kiai kan tahlilan kan sing order akeh. Sing order napa? Dan Batar bini rawuh la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah pun nggih kula badhe mampir teng mriku sing di omah gerem ngentekno sapi entek apa jadi iki cerita modho sing Batar bini krungu ben ora ilmune wali padha niki cerita to ilmune wali ku padha tidaknya pas padha warase ku padha nah pas error ya empuk kadang error Batar bini gak terima ya saiki kon nyembelih sapi meneh. Untuk jajan-jajan kon ge meneh. Aku tak teko tak tahlilan niku. Tapi dites. Wah, suwapi. Kayak petokno wit klopo, kiai kan kadang metu jajan. Wit klopo kan petok. Suwapi kon nimbang ning sitoke. Wis plancak ning kono, timbang. Sing sitok kosong. Dicekel kiai Sarbini bis langsung jumpa. Wah, bis kok kalah. Jadi ini wet klopo, ini kayak sapi kan jumpat ngeten. Kita sini nyekel itu, bis ini pun jumpat ngeten. Nah yang bis kok ginaon cekap ya cekap. Niku padha mek cerita hadis iki. Mergo nek bandingane pangeran niku ora ngarah ana sing bandingi. Kok 90 ben. Terus saiki dikane mek sing duwe kok. Bandingane mek sing pangeran tetap mau dibanding-bandingno tetap mau cari kalah. Ada yang setara dengan tuh. Termasuk kesalahan kita juga tidak setara dengan Tuhan. Amal kita juga tidak setara dengan Tuhan. Paham ya? Mulane la haula wala quwata illa billah. Kalaupun kita tersingkir dari maksiat juga karena kekuatan Tuhan. Kalaupun kita punya kemampuan doa juga karena kekuatan Tuhan. Makanya la haula wala quwata illa billah kata Nabi kanzun min kunuzil arsy. Termasuk gudangnya aras. Karena kalau kita meyakini la haula kita akan pas di bawah aras. Karena sudah tidak menyaksikan kekuatan kita, tidak menyaksikan ikhtiar kita. Yang kita saksikan adalah kekuatan yang maha agung Dzul Arsyil Majid. Sehingga disebut la haula wala quwata kanzun min kunuzil. Tapi kita ini kan sok soleh. Amal sing akeh ben mlebu swarga. Iki amal sing dadekno kowe parek swarga. Ya itu tidak apa-apa kalau orang syariat ngomong gitu. Tapi kalau sampai melok, ya pokoknya orang ngomong ngono ya melok, orang marami. Nah, kula nggih serak tertarik. Tapi sampean ora sanut. Tapi dari ngaji ini sampean tahu tadi ya, jadi la ilaha illallah itu tidak ada wujud yang hakikat kecuali Allah itu sendiri. Karena wujud yang sekarang sedang wujud kayak bumi, imkanul adam bisa dilenyapkan. Yang sekarang sedang adam juga